Всем привет, меня зовут Александр, и я продолжаю прохождение игры Хроники Миртана Архалос. На прошлой серии мы как раз таки нашли логово наших стражников-отступников, но, судя по информации и по тому, что мы там увидели, их там не было уже очень давно, да? Только мертвые разведчики и тому подобное. В общем, короче, все это было немного неудачно, поэтому нам необходимо их найти. Мы нашли кое-какие записки, которые ведут нас к ним. Да, я пришел за это время в деревню Зильбах, поспал до утра. И сейчас буду думать о том, что же нам делать дальше. У нас есть квест по поводу падальщиков, по поводу надвигающейся бури. Это у нас по поводу Вархала и на службе Его Величества. Вот. Но мы сейчас, наверное, займемся квестом Кровь и Вино. Вернуться к Родериху и доложить ему о случившейся ситуации. Но прежде чем мы это сделаем, давайте, наверное, посмотрим, что у нас появилось здесь, да? Я принес трофея, да? Оба-на, давай-ка отдадим тебе, да? Нежно. Давай-ка мы их тебе отдадим. Получим за это довольно большое количество денег. По поводу товаров, да, здесь тоже у нас ничего нету. И еще, наверное, сбегаем к Иезекиилю. У Иезекииля может быть... Так, я не знаю, куда он делся, конечно, возможно, еще отдыхает. Но да ладно. Хавард? Co robi wilczy syn tak daleko od domu? Znów się spotykamy. Dobrze cię widzieć, wojowniku. Tak, to prawda. Rzadko opuszczamy nasze rodziny. Pomagam tym rolnikom i wieśniakom nauczyć się od podstaw władania mieczem. Nawet jeśli historie o orkach nie są prawdziwe, to i tak nie zaszkodzi, jeśli... Jeszcze raz dzięki za tą sprawę. Teraz, jeśli pozwolisz, wrócę do treningu. Obiecam. Tak, no właśnie historia o orkach to prawda i... Если я буду говорить им как бы истину, то, скорее всего, они смогут подготовиться. Вот. Ну а пока что что? Да, идем к Родериху. Эй. Давай-ка к бане, да? Так, почему-то у меня карта не активируется, странное дело. Ну-ка, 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 ну-ка. Так, ну, Родерих рядом, в принципе, я же еще убил Альбинос, да? Можно разобраться еще с этим моментом, сдать Гаррасу этот квест, но не уверен. Все такие, хана тебе такие. Ну, я уже ваших, знаете, уже сколько поубивал, поэтому не будем, да, забегать вперед немного. Кстати, там еще барахольщик, да, мне интересно, у него, наверное, появились какие-то новые товары. Так, косяк из болотной травы, да, косяк крепкого табака. Вообще, типа, знаете, меня в комментариях спрашивали, когда я буду курить траву, да, меня на самом деле эта служба уже достала и задрала, давайте мы немного отдохнем. Бахнем травочки, да? О, хорошо, наверное, тебе, дядя, да? Крепыша бахнули, да? Один косяк, наверное, за всю игру, за всю службу там можно было выкурить. В общем, ладно. Двигаемся дальше. Двигаемся до нашего Родериха. Ренегаci zostali już wysłani do królestwa Beliara? Niestety zdążyli opuścić kryjówkę, zanim tam dotarliśmy. Ci przeklęci renegaci, co muszę zrobić, by w końcu się ich pozbyć? Jak mogliście dopuścić do tego, by uciekli? Czy masz jakiekolwiek dobre wiadomości? Dzięki Berto udało mi się zdobyć plany dalszych działań Salviego. Zobaczmy. Mowa jest tam o ataku na winnicę. Podejrzewam, że chodzi o... winnicę Valerio. Dziennik jest w opłakanym stanie. Odeślę go do skryby. Może uda mu się odzyskać przynajmniej część informacji. Nie zmienia to jednak faktu, że skoro mowa o konflikcie braci, to z pewnością chodzi o winnicę Valerio. Wiesz coś na temat aktualnej kryjówki Salviego i pozostałych renegatów? Berto wspominał też o zwolennikach Salviego w koszarach. Normalnie kazałbym ci wypluć te słowa i zlecił karną wartę. Ale w świetle aktualnej sytuacji oczywiście muszę zwrócić większą uwagę na osoby, które dobieram do obrony winnicy. Wygląda na to, że rozdzielili się i wyczekują na sygnał od swojego lidera. W takim razie musimy zacząć przygotowania natychmiast.
Oddeleguję cały oddział szturmowy do obrony winnicy. Czy masz mi jeszcze coś do przekazania? Mam ponownie spotkać się z Berto. Być może będzie miał dla nas więcej informacji. Dobrze. Do tej pory nas nie zawiódł i oby się to nie zmieniło. Gdy tylko uda ci się zebrać jakieś informacje, natychmiast kieruj się w stronę winnicy Valerio. Jeśli nie mylisz się w sprawie ataku, pozostałym z pewnością przyda się twoja pomoc. Winnice to skarb tej wyspy i nie jest tajemnicą, że wolałbym, gdyby udało... Odmaszerować! Так, ночная встреча с Берто, да, и кровь и вино. Недовольство Родериха растет все больше и больше из-за ситуации с отступниками. Он приказал мне как можно скорее получить информацию от Берто, самое время подготовиться к битве, обстановка становится все более напряженной. На том же месте, что и в прошлый раз, до этого чуть по... Блин, да я же уже... А, кстати говоря, я за кадром спустился вниз, убил существ, которые там были, это 3 маркориса, около 5 варгов и тому подобное. В общем, довольно неплохо опыта получил. И все. Dobrze, że jesteś. Nie mamy wiele czasu. Proszę, proszę! Kogo my tu mamy? Berto, ty zdrajca! Czy ktoś, kto zdradza zdrajców, jest zdrajcą? O czym ty do mnie mówisz? Do cholery z wami! Ten drań musiał mnie śledzić. Gdybyś dotarł tu chwilę później, to pewnie byłoby już po mnie. Przejdźmy do rzeczy. Wiem już pozostałe szczegóły z planu Salviego. Zaatakuje winnicę Valerio i uderzy od strony miasta. Wymyślił sobie, że nikt się nie będzie tego spodziewał, a przy okazji chce tym upokorzyć Rodericha. Zgadzałoby się to z dokumentami, które znalazłem. Co najważniejsze, Salvi dalej nie wie o tym, że podejrzewacie atak. Spodziewa się Musimy działać szybko. Atak może nastąpić... Roderich przydzielił dodatkowych ludzi do ochrony winnicy. To może nie wystarczyć. Salvi rekrutował po wyspie wszelkie możliwe szumowiny. Naobiecywał im skarbów i... Co proponujesz? Biegnij do winnicy i ostrzeż wszystkich o szczegółach ataku. Musicie szybko przygotować... Możesz też ostrzec chłopaków, że postaram się iść na czele oddziału. Jeśli zaczną atak, to będę im niezwykle wdzięczny. Zanim to zrobisz, jest jeszcze jedna rzecz. Musisz porządnie mi Że co? Jeśli nie będę porządnie obity, to Salvi nigdy nie uwierzy, że zaatakował mnie Brody. Muszę wrócić i upewnić się... Spokojnie, nic mi nie będzie. Так, давайте-ка мы это заберем, да? Оставим тебе... Ну, меч забирать не будем, потому что тебе надо сражаться. Я избил Берта, будем надеяться, что с Альвией все нормально. Берта подтвердил, что целью играли с виноградник Валерио. Намерен атаковать, прежде чем отправиться к виноградникам, должен избить Берта. Короче, понятно. Нет, тут нет. Следующий этап какой, да, мне нужно к Родериху, да, прийти, да, скорее всего. Сказать ему о том, что у нас, мол, такая-такая-то ситуация, давайте по Берта мы палить не будем. А потом уже от Родериха, да? Как у меня... Ох-ох-ох! Так, пока ты отстал. Так, охотника мы одного убили. Давайте заберем тот лут, который мы насобирали, потому что это очень важно.
Точнее, не лут, а как бы монстров, которых мы поубивали. Это охотничьи псы, да, и всякое подобное. Вот шваля, что у нас там? Так, жесткие, конечно, ребята, да, то есть... Да, сука, откуда вы... Так, охотник за головами, да? В той стороне их еще там вроде бы двое, но с двумя уже справиться попроще, чем с тремя, да, или с четырьмя. Поэтому я не думаю, то, что это сильная проблема будет. Вот, идти нам в город не нужно. Ну, давайте. Так, ну, как бы окей, это неплохой результат. Минус 2 чебурека, да, то есть все окей, все отлично. Так, сохраняемся, потому что это прогресс довольно серьезный. Ну вот, идем к нашей повозке, да, идем потом до Родериха. Эй, ты. Так, Вархолас, доставь меня к бане. Да, и уже от бани пойдем к нашим ребятам. Да, но они, конечно, опыта тут раскидали прям вообще прилично по карте, потому что именно с этими слугами, как его, Волкера, да, мы поднимем не один уровень элементарно. То есть очень много говнюков, которых нужно убить. Так, еще раз сходим до Родериха на всякий случай. Так, он либо спит, да, либо спит. Вариантов других больше нету. Давай, братуленчик, вставай, надо поговорить. Он машаровач. Сука, и спать лег. Ну, нормально, короче, тебе. Тебя вообще, походу, дела не волнуют по поводу того, что на этот виноградник могут напасть. Ну, все уже ушли туда, да, на усиление, поэтому давайте мы спокойно тпшнемся на виноградник уже в конце-то концов, да? Быстренько на виноградник. Jestem zajęty. Занят он, ну, конечно же. Что ты делаешь, интересно, расскажи-ка мне, дядя. А я послушаю тебя и там... Оба-на. Эй, ты. Co tu się stało? Czemu zamykacie dom? Konkurencja, chłopcze. Właścicielka nie dawała... Nie będę zdziwiony, jeśli sam Volker wykupi ten dom. W takim tempie to... Понятно, да, походу Волкер у нас вообще, да, распоясался, да, и решил выкупить все, что можно. Так, где извозчик? Мне нужен извозчик, мы топаем на виноградник Валерио. Эй! Так, все, мы примерно на месте, да? Теперь нужно предупредить ребят о том, что здесь готовится какая-то заварушка, да? Но чтобы это сделать, нужно элементарно хотя бы понять, куда делись наши стражники. Так, вот они, вроде бы оставшиеся ребята наши, да, городской. Witaj, Marvin. Biorąc pod uwagę powagę sytuacji, Roderich przekazał mi dowództwo nad obroną winnicy. Poczyniłem już wstępne przygotowania. Masz dla nas jakieś nowe informacje? Renegaci zaatakują od strony miasta. Przecież to niedorzeczne. Jest
tyle innych, dogodniejszych dróg. Chociaż gdy się tak nad tym zastanawiam, to może rzeczywiście ten drań próbuje... Salvi zwerbował sporo nowych ludzi. Będziemy musieli dostosować pole walki na naszą korzyść. Jeśli dobrze to rozegramy, to nawet nie... Atak może nastąpić w każdej chwili. W takim razie nie ma czasu na budowanie większych konstrukcji obronnych. To daje nam pewien obraz sytuacji. Musimy działać szybko. Mam pewien pomysł, ale będę potrzebował Dastera. Zaraz kogoś po niego poślę. W międzyczasie będę miał... Sal, pójdziesz z Marvinem w pobliże wodospadu i znajdziecie jakieś miejsce. Nie możemy sobie pozwolić, by renegaci nas zaskoczyli od... Dlaczego farmerzy nam nie pomagają? Renegaci to nasz własny problem. To nasi chłopcy, którzy nagle postanowili robić bałagan, zamiast go sprzątać. Nie mamy prawa wciągać w to. Poza tym, ta farma przeszła już swoje. Odbyli swoją bitwę i ją zwyciężyli. Należy im się trochę spokoju. Niech... Так, понятно, но мне же нужно еще сказать о том, то, что, мол, не стреляйте в Берта. Ну ладно, ладно, как бы, окей. Оба-на, Мишка, здорово. Widzisz tamto drzewo przy wodospadzie? Mam tam doskonały widok na okolice i ognisko, które natychmiast... Jak rozumiem, miejsce znalezione. Wspaniale. Miejmy tylko nadzieję, że... Jaki jest twój plan? Skoro Salvi uderzy od strony wąwozu i to z przeważającymi siłami, to musimy sprawić, by jak ten punkt, to idealne miejsce, by zadawać kluczowy cios w oddziałach renegatów. A przy ok. Posłałem pod Astera. On zajmie się zawaleniem wąwozu, gdy większość renegatów będzie... Póki na niego czekamy, mógłbyś pomóc mi i pozostałym wyciąć trochę... Tak jest. Taką postawę rozumiem. Tak, robocie kasa, da? Pusty poblizosti, da? No, dawajcie. Так, интересно, к чему это приведет? Так, камуфляж, да, это вот три кустика я срезал, да, какие еще кустики у нас остались? Эй! Видишь? Махание косо не докончу работы с позасталыми. Ты в том часе справишься, что с Дастером. Którą drogą miał iść Duster? Najkrótszą oczywiście, czyli od wschodniej bramy prosto do tego kamiennego. Przy okazji, gdy już tam będziesz, to możesz przygotować kilka kryjówek przy wschodniej ścianie. Po drugiej stronie prze... Wyruszam natychmiast. Даста до сих пор не добрался до виноградника Валерия. Нужно пойти в сторону города и поискать его на дороге. Кстати, еще я должен позаботиться о том, чтобы подготовить места для засады. Так, старый Лием, да? Zgodnie z rozkazami, mam nadzieję, że wiecie, co robicie. Nawet nic nie mów. Co tu się stało? Nic. Ciągnąłem wózek i jedno z kół wpadło na kamień. Większe szczęście od nas miał jedynie ktoś, kto mieszka na dole. Mógłbyś mi teraz pomóc i zebrać to wszystko? Czy może jeszcze... Szkoda czasu na gadanie. Na хижину Бодвина, на дачу не свалилось, to дело все. Ох-ох-ох! Три бочки, это у нас четвертая, да? Mam już wszystkie beczki. Szybko poszło. Wszystkie cztery beczki. Tak, to powinno wystarczyć. Zaniosę je na farmę i zobaczę, co planuje Win. No, Duster добавил, dostaje sam bочки, пока... Пора заняться подготовкой укрытия у дороги к винограднику. Под каменной стеной.
по дороге к винограднику под каменной стеной. Ну, как бы окей, типа, там то ли 3, то ли 4, да? Вот эту пещеру он, скорее всего, обрушит. Вот они, да? Все понятно. Ничего себе, акустики с собой таскаю так-то огромные. Ну, как бы ладно, да? То есть маскировка так маскировка, хотя бы я нашел это место. А место для засады готово, я могу вернуться к Винстону. Все, отлично, мы наконец-таки, да, сейчас начнем эту битву, которую я уже очень долго ждал. Вообще можно было просто меня выпустить против них. Хотя, если они будут такие же сильные, как Волкер, то вряд ли я с ними справлюсь. Досконале wiesz, że nie znoszę wysokości. Marvin, idealnie się składa. Jest bojowe zadanie dla ciebie. Co tym razem? Winston zażyczył sobie wysadzenia tego tunelu. Żeby to zrobić, musimy postawić beczki w kilku kluczowych punktach. Jak każdy w straży doskonale wie, nie znoszę wysokości. Nasz informator Berto będzie szedł na czele oddziału renegatów. W takim razie musimy pozwolić przejść kilku renegatom, a dopiero później wysadzić tunel. Resztą zajmie się już Inos. Miejmy nadzieję, że będzie go miał w opiece. Berto to dobry chłopak, ale doskonale wie. Osobiście podpalę ląd. To był mój plan i wezmę na siebie odpowiedź. Dobrze. Czy ktoś ma jakieś dodatkowe pytania? Nie? Tak, on przystępuje do rozmieszczenia zarządów. Zaraza, dlaczego mnie zawsze dostaje grzeczna robota? Na ten raz mi trzeba zaleźć na wierzch kamiennej arki i postawić tam jedną z parachowych boczek. Типа это вот здесь, да, где-то? Ну ладно, типа. Да при чем тут грязная работа? Это обычная работа, то есть, да? Забраться легко, да? Мы как бы прыгали из водопадов уже, да? С кем мы только тут дел не имели. Поэтому это не так и страшно, как кажется, блять. А возможно и страшно, да? Вот так вот можно улететь просто и умереть. Давайте еще разок. А вот теперь аккуратно. Jesteś w tym naprawdę dobry. Od dawna powtarzam Roderichowi, że powinien częściej korzystać z prochu. Musimy sprawdzić, co z resztą. No tak, może spróbuj przejść, ja zostanę tutaj. Tak, da, ja przebiorę się na drugą stronę po kamieniach, da i przeprawię, da, miejski strażnik, wsiadakie. Salvię ja ubił, da, klucz Salvię, golubój, точнее, grubo bojowy topor, golubój, kajot. A ja poначалu, znacie, даже nie понял, типа, это, как нам определять, кого бить, кого нет, а на самом деле... Все просто. Они просто не выделяются. Те, против кого мне нужно было воевать, не выделялись. Точнее, те, против кого мне не нужно было воевать. Так, Берта у нас, благо, живой, да? Марвин, как добре тебя видеть. Тебе również, Берто. Przez jakiś czas już się bałem, że ten koszmar z Salvim nigdy się nie skończy. Nareszcie, gdybyś kiedykolwiek potrzebował mojego... Ty znasz, gdzie miała найти, da? Конечно, знаю, telochranitель. Jak sytuacja po drugiej stronie? Ponieśliśmy straty.
ale pokonaliśmy renegatów. Upewnimy się, że nasi towarzysze zostaną pochowani z odpowiednimi honorami. To ich oddanie zapewniło nam dzisiejsze zwycięstwo. Jako osoba, która zajmowała się tą sprawą od samego początku, chciałbym, żebyś to ty wspaniale się spisałeś, Marvin. Jestem dumny, mogąc... А я как горжусь то, что я это сделал. Да, план сработал, да, мне приказано вернуться к Родериху и доложить. Ну-ка, Сал. Ну, потренироваться потом. То есть я как бы сам очень рад тому, то, что у меня это получилось реализовать. Да, я вообще даже как бы жизни не потерял в этом бою. Сальви убил лично я сам, поэтому это очень круто. Давай-ка меня в Архалос, да? К баням. Так, мы сейчас идем напрямую, да, напрямую к нашему руководителю. И вот сейчас-то я должен получить повышение, да. Вот, получить повышение, улучшить доспехи два раза. Так, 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 не туда. Засада удалась, как говорится. Так, что там у нас? А, это тот, кто быстрее нас повышение получил. Конечно, ну-ну-ну. Wracam z winnicy. Bitwa wygrana. Winston polecił mi przekazać wieści, a sam dotrze z pełnym raportem. Wiedziałem, że Inos poprowadzi wasze ostrza ku... W jakim stanie jest winnica i nasi ludzie? Bitwa odbyła się przed winnicą. Jej terytorium pozostało nienaruszone. Ponieśliśmy niewielkie straty podczas walki. A co z tym przeklętym zdrajcą Salvim? Tak, Salvi i wszyscy jego ludzie gryzą już glebę. Trochę szkoda, że nie udało się ich doprowadzić pod sąd, ale otwarty bunt, morderstwa i ta ujma na honorze straży przez wiele dni spędzała mi sen z powiek. Świetnie się spisałeś, Mark. Nic by się nie udało, gdyby nie Berto. To jego informacje i ryzykowanie własnym życiem po... Osobiście dopilnuję, by został odpowiednio nagrodzony za swoje... Alo, bля! Odmaszerować! Где мое повышение, алло? Дайте мне доспех, вот как у Арвида. Отмашировать. Эй. Короче, охрененно. Спасибо за помощь, да, спасибо за повышение. Так, Берта у нас здесь, да, квест мы этот выполнили, получили, конечно, ну, как бы хорошее количество опыта, я не спорю. Почти что 46 уровень, да? Да, блин, поднять уже, что ли, владение, хотя я книги нахрена покупал, да, то есть, пока что не вариант, да? Так, здоровье плюс один, да? Какая же засада, да, на самом деле? Вот, типа... я избавился от падальщиков у деревни. Не знаю, где еще эти падальщики, конечно же, да? Ну ладно. Так, что в итоге, да, то есть мне никто не дает никакой награды. Марвин! Тимо? Co ты tu robisz? Wychodzi na to, że tak samo jak ty. Nie spodziewałem się zobaczyć cię w tym pancerzu. Witamy na pokładzie. O, przestań. Nigdy więcej na żadne... Słuchaj, widzę, że masz dużo... Może mógłbyś nauczyć mnie czegoś o walce, co? Jasne, nie ma sprawy. Dobrze. To co powinienem wiedzieć? Zanim poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś... Musisz trzymać broń pewnie. Nie zapominaj, że przeciwnik nie będzie... Wielkie dzięki. Będę... Типа я получил, да, очки обучения и опыт. Ну, как бы, ладно, неплохо. Так, Ленард. Нормальных пушек у тебя до сих пор нету, да? Я правильно понимаю? Я понимаю правильно.
Вот, у меня очень много вопросов на самом деле, да? Вот, у меня осталась надвигающаяся буря квест, это Вартхал, да? И крылышки и ножки, да? Вот, а вообще, типа, да, еще можно сходить к нашему королевскому посланнику. Может быть, мы получим какой-то квест у него, все-таки у нас 5 глава уже. Отмажировать! Давайте наведаемся к нему, возьмем, возможно, новый квест. Я немного не понимаю, почему он не хочет меня повышать в звание. И давать мне новые доспехи. Это реально уже накаляет, вот честно. Я уже каждый раз надеюсь, что это случится, но нет. Я до сих пор мечник. И в не очень хороших доспехах. Так, ну, сейчас остается сходить к нашему главному посланнику королевскому, да? Эй, ты! Przemyślałem twoją propozycję, ekscelencjo. Chciałbym dla ciebie pracować. Nie dla mnie, synu. Dla króla i królestwa Myrtany. Jest parę rzeczy, którymi musimy się pilnie zająć. Nie tak szybko. Wpierw wyjaśnijmy sobie parę rzeczy. Nie podoba mi się twój ton. Z chęcią podejmę się każdego zadania. Mam tylko jeden warunek. Czego chcesz? Złota? Tytułów? Zaszczytów? Jeśli okaże się dla ciebie użyteczny, zabierzesz mnie na kontynent. Chcesz płynąć w samo serce wojny? Niewielu odważyłoby się na coś takiego. Dlaczego o to prosisz? Powiedzmy, że Archolos, ta przeklęta wyspa zabrała mi brata. Nie ma tu dla mnie już miejsca. Przykro mi, że dotknęła cię taka strata. Dobrze. Gdy zamkniemy wszystkie sprawy, obiecuję ci, że znajdę dla ciebie miejsce na moim statku. Dobrze. Od czego by tu zacząć? Już wiem. Mam coś mało wymagającego. Na początek naszej owocnej współpracy. Jest pewna grupa muzyków. Nazywają się In Extremo. Podczas swoich koncertów wyrażają się mało pochlebnie na temat nowo wprowadzonych królewskich praw. To ich aresztuj. W czym problem? Problem polega na tym, że nie mówią tego bezpośrednio. Ich działalność grozi jedności państwa. Nie bardzo rozumiem, w czym niby zagrażają ci muzycy. Nawołują do bojkotu prawa i sprzeciwu wobec królów. Są popularni w tych stronach, a przez ich koncerty wystarczy, że nie umiemy dogadać się z Ulrykiem. Nie potrzebujemy kolejnych tego typu indywidualności. Tak samo jak zwiększenia ilości jego zwolenników. Co konkretnie mam zrobić? Zabić ich? Myślisz zbyt prostolinijnie. Absolutnie nie o to mi chodzi. Mam dwa pomysły. Jaki jest pierwszy sposób? Trzeba ich sprowokować. Muszą w jasny i klarowny sposób obrazić króla. To da nam możliwość aresztowania oraz wmieszasz się w tłum podczas koncertu. Gdy zaczną mówić coś na temat, w końcu popełnią jakiś błąd. Skąd mam mieć pewność, że twoi ludzie nie aresztują również mnie? Zostaną poinformowani o twojej roli. Oficjalnie mają zapewnić bezpieczeństwo podczas koncertu. Nieoficjalnie będą czekać, aż ktoś powie coś, czego nie powinien mówić. Ta metoda ma jedną wadę. Nie mamy pewności, czy In Extremo da się sprowokować. Chcę usłyszeć o tej drugiej metodzie. Szczerze mówiąc, wolałbym znajdź człowieka o imieniu Huxley. To mój zaufany człowiek. Z tego co wiem, zdążył poznać ich słaby punkt. Ale problemem są jego metody. Gdzie go znajdę? Zatrudnił się w stoczni. W ten sposób nie budzi żadnych podejrzeń, a ja przy okazji wiem, co dzieje się w porcie. Gdzie i kiedy ma się odbyć ten koncert? Dzisiaj w porcie. Zaraz przed zmierzchem. Mówiąc wprost, Marvin, jeśli ci się nie uda, kary się nie spodziewaj. Ale nasza umowa utraci ważność. Oczywiście. Jeszcze jedno. Do Huxleya udaj się wyłącznie wtedy. Так, все понятно. То есть, если спровоцировать, да, их, получается, на концерте вечером перед закатом, если не получится, то мы должны
идти к Хаксли и сделать, наверное, какой-то более радикальный метод, да, и там подобное. Они играют в порту рыбного рынка, поэтому, как бы, в принципе, все понятно. У нас уже вечер, можно сказать, поэтому давайте-ка мы побежим быстрее в порт. Но перед этим сохранимся. Остались квесты посланника короля. Квест по поводу этих диких падальщиков, да, и квест по поводу Вардхала. То есть, по сути, не так-то и много мест. Но сделаем мы это все строго последовательно и друг за другом. Вардхал будет в последнюю очередь. Вот, наверное, я уже не дождусь повышения, да, мне уже настолько пофигу. Я уже так долго этого ждал, да, так долго хотел получить этот доспех нормальный. Но, к сожалению, все не так. И, грубо говоря, теперь понятно, каким образом, да... Так, каким образом Инэкстремы попали в колонию. Собственно говоря, скорее всего, у нашего Шрама все получилось сделать. Так, на рыбном рынке это чуть повыше, да. То есть, скорее всего, это не здесь. Нехорошее время, ненужное, да, сейчас для этого дела. Неподходящее. Ну вот здесь должен быть концерт, по идее. А, давайте посмотрим еще, что у нас тут на доске объявлений, да? Хо-хо-хо. Заказ какой-то, Отгар, что это? Кузнец Отгар приобрел 50 серебряных самородков. Для выполнения последнего заказа самородки можно доставлять небольшими партиями. То есть я могу продавать, у меня их много довольно. Драконы, горные тролли, тдн. Какая-то пума даже у нас тут появилась. Давайте ознакомимся с этими ребятами. В сгоревшей мельнице поселились драконы. Так, понятно, кристальный голем. А, перед входом в монастырь, да? Хевден. А, восточные ворота янтарным побережьем, понятно. Пророк. Так. Их много, они в портовом квартале, да, где-то? В различных уголках порта. Пума. Так, янтарное побережье, горные тролли. По пути к руднику Араксиса, да, получается. Ну и все, да, то есть. Радует то, что мы выполнили параллельно еще последний сбор записок, да? О, Казима, это наш дядька, да? Со... Хиба не потешишься, же твой... Так, деньги я ему дал, у него проблем нету никаких, да? Неужели нужно спать до 8 вечера, да, чтобы это чтобы реализовать этот квест? Давайте попробуем. Попробуем спровоцировать. Интересно, к чему же это приведет вообще, да, в целом? Szanowni mieszkańcy Archolos, witajcie serdecznie. Dziękujemy za tak liczne przybycie. Gramy dla was do końca wojny i o jeden dzień dłużej. Pamiętajcie, prawo jest dla ludzi, a nie ludzie dla prawa. Nie gódźmy się na ustępstwa. Walczmy o swoje. Haha, вот это прикольно. Precz ze złym prawem, dobrze mówi. To my, obywatele Myrtany, jesteśmy prawem i powinno się szanować nasze zdanie. Kara musi być adekwatna do czynu. Czy człowiek w nędzy i desperacji zasługuje na najwyższy wymiar kary?
Nie, każdy przypadek jest inny. Brawo, młodzieńcze. Nie ma jednego osądu dla nas wszystkich. Co więc możecie uczynić, drodzy mieszkańcy Archolos? Sprzeciwiać się! Tak, wyraźcie swoje obawy. Wyraźcie swoje niezadowolenie. Razem stanowimy siłę. Co odpowiecie, szanowni mieszkańcy Archolos? Nie chcemy takiego króla! Nie nam wybierać naszego władcę. Robarze drugi, lud Archolos przemówił. Opamiętaj się, nie chcemy twojej wizji, Myrtany. Dziękujemy wam, mieszkańcy Archolos. Z chęcią zagramy. Так, они на крючке, я должен позвать стражу для ареста группы. Походу, у меня получилось это дело сделать, ну-ка. Przychodzę od Graysona. Wiem, zostałem poinformowany o twoim zadaniu. Inaczej siedziałbyś już w lochu. Aresztuj zespół. Otwarcie krytykowali króla. Chłopcze, gdybym mógł aresztować każdego, kto nie zgadza się z królewską wolą, to Korinis byłoby już mocno przeludnione. To stanowczo za mało. Ale Grayson rozkazał... To może tutaj przyjść i sam ich aresztować. Mam aresztować kilku ludzi za to, że powiedzieli jedno... Owszem, gdyby pojawiły się inne dowody, moglibyśmy wykorzystać to na naszą korzyść. To co według ciebie powinienem zrobić? Masz swoje rozkazy. Kombinuj. Gdybym to ja był na twoim miejscu, być może wtedy udałoby się ich podpuścić do gwałtowniejszych zachowań. Wróć do mnie, gdy rzeczywiście będziesz coś miał. Gwardziejc Evry mówi, że moje prowokacje nie dostateczne dla aresztu muzykantów. Ja должен zawoływać dowierę grupy, inaczej nie mogę ubiedzić ich wести się bardziej agresywnie. Ili że jest wariant obrócić się Huxley. No, давайте пообщаемся, типа, да, окей. Не получилось, так не получилось. Сейчас попробуем решить этот вопрос хитростью, да? Wspaniały koncert. Zawsze to miło słyszeć od naszej publiki. Ty z kolei wspaniale krzyczałeś. Momentami przesadzałeś, ale widać, że jesteśmy po tej samej stronie barykady. Nie podoba wam się nowe królewskie prawo? A znasz kogoś, komu się podoba? Nie mówię o królewskich pieskach na posyłki. Słyszałem o ludziach, którzy zostali zmuszeni do niewolniczej pracy za zwykłe pomówienia. Królowi zależy jedynie, by miał kto kopać jego drogocenną rudę. Sprawiedliwość dawno przestała mieć znaczenie. Krytyka króla może się źle dla was skończyć. Dlatego jesteśmy ostrożni. Nie uśmiecha nam się praca na rzecz króla. Z drugiej strony szkoda, że nie możemy mówić o tym otwarcie. Moglibyśmy postawić na mocniejsze środki wyrazu. A gdyby trafił się ktoś, kto nie jest z wami związany i po cichu, mógłby wam pomóc? A znasz kogoś takiego? Mówiłem o sobie. Takie rzeczy z ust strażnika miejskiego? Może powinienem donieść o tym Roderichowi? Król chciał nas oszukać. Chciał zabrać całe nasze wyposażenie, a w zamian zaoferował stertę zardzewiałego żelastwa. Mówisz o tych sukieneczkach? Tak, widziałem twoich kolegów, jak w nich paradowali. Ubaw po pachy. Dobrze, pożyjemy, zobaczymy. Sprawdzimy, czy jesteś taki użyteczny, jak twierdzisz. Nie mam pomysłu na coś wielkiego. Chciałbym, żeby nasz następny występ zapadł mieszkańcom Archolos na lata. Jednocześnie wiesz, że nie możemy przesadzać. Pieski króla tylko czekają na nasz błąd. A gdyby tak ubogacić wasz występ? Masz coś konkretnego na myśli? Jakiś element występu scenicznego, który w bezpośredni sposób odnosiłby się do nowego prawa. Czekaj, czekaj, to jest myśl. Chyba mam pewien pomysł. To kiedy zaczynamy? My? Nie ma nas. Przynajmniej na razie. Załatwisz dla nas parę drobnych rzeczy. W jaki sposób je pozyskasz? Czekaj, spiszę ci listę. Nikt nam nie udowodni, że pisał to któryś z nas. Zapoznaj się z nią. Мне постепенно удается завоевать доверие музыкантов. Мне нужно ознакомиться с ними, затем поговорить с Юникорном. То есть мне дали список, да, он называет список Юникорна. Я, в принципе, это запомнил.
Так, вот он, список юникорна. Две мантии магов огня, одежда лесоруба, одежда богатого торговца. Лесоруба есть, торговца есть. Королевского гвардейца и две мантии магов огня. Одежда рабочего приобретена, да? Так. Ну вот вопрос типа с мантией огня, конечно, стоит очень остро. Как это получить? Эй! Эй, ты! Mam nietypową prośbę. Co znowu wymyśliłeś? Nie do końca wiem czemu, ale... Mojego pancerza? Chyba będę ci musiał Bez tego nigdy nie zdołam zdobyć ich zaufania. Mam nadzorować twoje poczynania. Rozkaz był jasny. Zjeżdżaj, nim stracę Так, он отказался дать доспехи, да? Богатого торговца... Ну, а что... Рабочего приобретена, да? То есть, это лесоруба, скорее всего, да? Так. Надо идти к портному, купить одежду богатого торговца. Она вроде бы там стоила 500 голды, если не ошибаюсь. Hej. Mam cię. Да ну нахер, ты чё, волшебник что ли, а? Так, быстрей. Twoja broń może mi się przydać. Этот баран убил сам своего пророка, короче, да? Прикольно. Вот, ну короче, ладно, мы шли просто, да, случайно наткнулись на этих ребят, сейчас же... Ой, как-то нужно решать этот вопрос, да? Где мне добыть... Две робы магов огня. То есть вариантов несколько. Давайте сходим сейчас поочередно к Тенгралу, потом к Тримегисту, попробуем с ними пообщаться. Но вариантов у меня мало. Mistrzu, czy miałeś okazję poznać Graysona? Oczywiście. Król mu ufa. To bardzo wymagający człowiek. Ale właściwe, czemu pytasz? Wykonuję dla niego pewną misję i chciałbym cię prosić o przysługę. Dla jego ekscelencji? Masz na to jakiś dowód? Możesz go o to zapytać. Potwierdzi moje słowa. Udowodniłeś już, że jest... Potrzebuję dwóch waszych szat. Naszych szat? Po co? Problem w tym, że nie mam pojęcia. Ale bez tego moja misja się nie powiedzie. Nie powinienem ci ich wydać. Ale jeśli ty przejdź w nocy pod naszą siedzibę, wtedy... Tak, przychodzi nocą, mówi, on согласен, потому что, типа, Грейсон, мол, согласился, да, с этим делом. После полуночи, да? Вот, ну и... Так, давайте наведаемся к портному, купим... Одежду богатого торговца, это нам пригодится однозначно. Так, давайте сейчас купим этот доспешек. Эй, ты. Але... Без шляпы купи, да, то есть это не сложно, да? У меня есть одежда богатого торговца, надеюсь, что потратился не зря. Вот, доспехи магов. Я знаю, где получить.
Вот, а где получить броню, которая мне нужна? Да я пока что без понятия. Как вариант, можно сбегать в ратушу, опросить его товарищей, плюс сходить к Родериху. Может быть, Родерих что-нибудь знает в этом направлении, да? Шермеш Марвин? Сгадза ще. Сгоши ще до Родери... Да ёкарный бабай, а как вы меня достали? Это повышение, либо очередное задание? Если очередное задание, то, блин... Выполняй его сам, ну честно. Где мои доспехи, алё? Так, Родерих, ты спишь, да? Marwinie, mam ci do przekazania bardzo ważną informację. Wielokrotnie udowodniłeś, że można ci powierzyć trudne zadanie bez ryzyka utraty twarzy przez Straż Miejską. Właśnie z tego powodu, razem z innymi wysoko postawionymi członkami naszej organizacji, postanowiliśmy, że należy ci się najwyższe możliwe odznaczenie. Niniejszym mianuje cię szermierzem drugiego stopnia. Od teraz należysz do ścisłej elity Straży Miejskiej Archolos oraz do jej czołowych reprezentantów. Gratuluję. Odmaszerować. Nakoniec-to, no. Starszy miecznik drugiego ranga, da? Nakoniec-to mnie powysili, alo. Tak, mnie нужен tylko доспех. Witaj, Marwinie. Jest mi niezmiernie miło potwierdzić twój awans na szermierza drugiego stopnia. Zasłużyłeś jak mało kto. Patrząc na to, ile trzeba było zrobić, nie dziwię się, że mało kto daje radę. Otóż to. Drugi stopień to nie przelewki. Awansujemy na niego tylko... Proszę, ktoś o twojej pozycji nie może walczyć byle czym. Pamiętaj, ten pancerz stworzono do obrony mieszkańców Archo. Jeśli porozmawiasz z Lenartem, to jestem pewien, że będzie miał do za... Dziękuję za docenienie. Postaram się sprostać oczekiwaniom. Wiemy. Gdybyśmy nie byli tego pewni, nie dostałbyś awansu. Наконец-то, аллилуйя, меня повысили, да, все хорошо. Все хорошо, все отлично, доспех. Ну, у него, короче, прям конкретно, конкретно лучшие параметры, чем у всех других, и я его могу еще два раза улучшить. То есть у нашего кузнеца, у обычного, да, это первое. Так, Ленард, дай-ка мне пушку. Фила. О, ничего себе, 200, да? Ну, это одноручная. Серебряная скала. Гроза драконов, ёкарный бабай, ничего себе. Двуручное оружие, да? Короче, у меня 180. Ну, только серебряную скалу, без вариантов. Прошу прощения. Почему я так не смотрю внимательно? Требуются силы, да? Сука! Ну ладно, короче. К сожалению, получилось вот так вот, да? 175, а это у нас двуручное оружие. Окей, купим грозу драконов. 12 силы. Ай, просрал, капец, а столько денег, ё-моё, я еще не сохранился. Ну ладно, короче. Надеюсь, все нормально. Мне нужно 175 силы, у меня же ее пока что на 12 меньше. Ну, уже на 11. Так, а если я загружусь, да? Ладно, короче, не столь важно. Давайте мы сейчас скушаем наши яблоки. Нас наконец-таки повысили, получили доспех. 11 силы, значит, да? Что за непроверенное зелье? Ну-ка, давайте сохранимся. Пятьсот опыта, да? Интересно. Давайте, так, зелье скорости я бахнул. Сейчас, короче, нужно потихоньку в монастырь досгонять. Получить нужные нам доспехи, да? Proszę, nie wykorzystaj ich tylko... Dziękuję. Nie zawiodę twojego zaufania. Два предмета получено, мантия огня, то есть я вообще могу ее сам нацепить. Да ладно, а. Я не могу ее носить, да я уже удивился, что она посильнее, там, чем все остальное. Угу, так, все, это есть, это есть. Что ты тут делаешь? Старый, навет не...
Jestem Barnaba i całe życie mam pod górkę. A co się stało? Wyobraź sobie, że wygonili mnie z burdelu. Nie sądziłem, że kurtyzan... Opowiadasz o żonie w burdelu? Musiałem się komuś wygadać. Tyle nieszczęść nam... opowiem ci o nich. Zobacz... Będę tutaj... Cała ta pod... Nie zapomniałeś o czymś? No tak. Słuchaj, stary. Cała ta podróż to jedna wielka katastrofa. Całą drogę morską z Korinis towarzyszyły nam deszcze i... Na domiar złego jednej nocy zauważyliśmy jakiś dziwny statek w oddali. Ci głupi marynarze sobie ubzdurali. Nic więc dziwnego, że po zejściu na ląd spora część załogi złożyła rezygnację. Kapitan ciężko to zniósł. Miałem nadzieję, że przynajmniej uda mi się sprzedać towar u Araxos. Ale ten grubas Lorenzo... Skrzynie są zbyt wilgotne. Jasne, że są wilgotne! Ale co z tym wspólnego ma twoja żona? Stary, ona jest jednym z głównych elementów. Mój ojciec i jego kumpel Torben wpakowali mnie w zaaranżowane małżeństwo. Moja żona Grita to jeszcze smarkula. I do tego rozpuszczona. Ciągle tylko prosi o prezenty, biżuterię albo inne pier... Żeby jej zachcianki mnie nie zrujnowały, muszę organizować wyprawy morskie częściej niż... Dla Torbena to złota okazja, by wciskać mi stołki i te cholerne... Rozumiem, że wiele zmieniło się w twoim życiu, ale to nie powód, by zrzucać winę na żonę i... Nie prosiłem o porady, ale... Co takiego? Pożycz mi 100 sztuk złota. Słabo z tym stoi. Bez obaw, jak będę kolejny raz na Archo... Tylko kup żonie coś ładnego. Postaram się. Było to w jednej ze skrzyń Torbena. Nie wiem co prawda co to, ale czuć... Так, отмычки, вот, мы наконец-таки да с Торбеном познакомились. Это хорошая тема на самом деле. Cholera, co się dzieje? Potrzebuję twojej pomocy. Myślałem, że będziesz bardziej samodzielny. O co chodzi? Nie zajmę ci dużo czasu. Potrzebuję pancerza Gwardii Królewskiej. Marvin, nie nadużywaj mojej cierpliwości. In extremo coś planuje. Z jakiegoś powodu chcą koniecznie ten konkretny pancerz. To ciekawe. Wprowadź mnie w szczegóły. To długa historia. Opowiem wszystko, gdy zakończę zadanie. Skoro czas nagli... Gwardzista Richard... Richard! Marvin odbierze od ciebie twój pancerz. Dawaj сюда доспехи свои. Słyszałeś, co mówił Grayson? Rozkaz to roz... Все, пока походи в своих лохмотьях, да? А, доспехи Королевской Гвардии, но они довольно неплохие. Сколько там, от магии хуже, чуть получше от огня, от стрел хуже, от режущего чуть получше, ну короче... Типа доспехи Архалоса намного прикольнее и сильнее. Все, короче, я добыл все доспехи, давайте мы уже разберемся с этим квестом. In extremo у нас вот в этой стороне. Вот они. Все, мы нашли им доспехи, надеюсь, сейчас они все дело реализуют свое, которое хотели. Где там их предводитель, да, Юникорн? Co do listy... Czytałem twoją listę. Co planujesz? Dowiesz się w swoim czasie. Najpierw skompletuj listę, a być może... Lista skompletowana. Naprawdę, nie sądziłem, że ci się powiedzie. Zwłaszcza z szatami magów ognia. Dowiem się w końcu, o co w tym wszystkim chodzi? Sporo ryzykowałeś, żeby zdobyć to wszystko dla nas. Dlatego ci zaufam. Jak doskonale wiesz, władza królewska zrobi wszystko, by nas sprowokować i zesłać do kolonii. Zagramy ponownie w tym samym miejscu. Tym razem wydarzenie wbije się na zawsze w... Przebierzesz się za królewskiego gwardzistę. Co proszę? Nie przerywaj. Przed koncertem odegramy małą scenę, w której biedny robotnik musi kraść, by przetrwać czasy wojny. A za to przewinienie zostanie zesłany do kolonii przez... Teatrzyk. Świetnie. Dla mnie też zaplanowałeś rolę, jak roz... Nie masz doświadczenia na scenie. Nie nadajesz się. Przebierzesz się za gwardzistę. Będziesz udawał, że nas pilnuje. Powołaj się na rozkazy samego wysłannika. Twierdź, że jesteśmy nietykalni. Nim się zorientują, że jesteś podstawiony, będzie po koncercie. A wtedy zaszyjemy się na jakiś czas w cichym miejscu i poczekamy, aż sprawa... Wchodzę w to. Świetnie. Przyjdź do nas, gdy tylko będziesz go...
Так, я должен сообщить Эврику о грядущих событиях. Кому сообщить? Ну, как бы, ладно, я сохранюсь в любом случае, да? Сохранюсь, да, серия довольно длинная вышла, следующий продолжим. Возможно, я тогда за кадром уже улучшу наши доспехи. Попробую там решить что-нибудь силой нашей, да, чтобы у нас было необходимое количество очков. И уже увидимся в следующей серии, возможно, с некоторыми изменениями. И продолжим наше прохождение. Поэтому всем большое спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. И до следующего раза. Всем пока-пока.